A gdje je moje drvo? Meklo. Dobro mu napravio. Super. Evo malo neklice. Gdje malo neklice ljudi, koje uzimaju? Gdje si je stavio? Bravo. Gdje si je stavio? Tako. Skuli se sa strane da te tata slika. Tako nosi. I mačku zajedno. Strada mačka. Ali nemoj da se zakloniš iza metle. Čekajte, slikam. Čekaj. I kapu, evo i Tanja mu donese kapu. Super. Spreman? Da. Čekaj, Odoše malo mu usta, čekaj. Mame si usta. Znaš koliko im snijeg da Danas ga se istaklo. Ajde sad. Sad se skloni. Ajde. Ko zna, hoće li biti više snijega, ajde hvala. Ajde, kaži cheers. Cheese. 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 Klik.